Abaxhamla imali yezibonelelo karhulumente eMpuma Koloni bancome indlela iarhente yeSASSA eqhube ngayo intlawulo yalemali namhlanje. Batsho besithi banqwenela ukuba nakwinyanga ezayo kungabanjalo.Nakubeni imigca ibimide intlawulo ibihamba ngokukhawuleza. Nangona kunjalo kukho imfuneko yokufundiswa kwabantu ngomgama babawugcine umntu komnye umntu osecaleni kwakhe. Bavuke ngonyezi amawakawaka abaxhamli bemali yesibonelelo sikarhulumente. Amagosa akwaSASSA nabakwantsasana bebekho bezokwelula isandla bencedisa. Imintyangampo yemigca ikhawuleze yagqitywa. Lo gama imiqathango yokuzicoca nokunqanda ukusondelelana ibithe gqolo. Siphatheke kakuhle gqitha nakwinyanga nakwinyanga ezayo ingasesenzweni ngolu hlobo. Masifike sapolisi safike sakhalezisela sape. Ixesha lokurhola kwendodla ibingumnqantsa oluba namajengeqhiwu pha napha. Imali ndifumene ebank kodwa ke ingxaki ndime 2.5 hour ebank. Oko bendimke ngosisendlini iyayaluziswekile apho mandithengele uba ne-100 ndigoduke ndizawufola ekuthengeni. Isebe lezibonelelo zikarhulumente uSASSA uthe wabiza amagosa ebekwikhefu ukuba babuye bazoncedisa. Nalaa nto ikhutshwe ngurhulumente ithi omnye umntu makathi qaqa komnye umntu, laa mitha kuthethwa ngayo kuthiwa yi-social distancing. Nalapha siyayihlonipha kwaye siyaqinisekisa into yokuba nalapha ezibhankini njengoba ubona namhlanje abantu bathe qaqa omnye komnye. Abanikazi beeteksi abonwabanga ngulo mmiselo wokuhlala ngendlu nemiqathango yawo kwezothutho. Kukho iquantum apha ezibhatala oma-15,000. Iquantum eyona ibhatala less yekubhatala u-11,500 without insurance. Ndizama ukuthi apha ke besihleli kwathina sisengxakini into yobana sisemva ematyaleni wethu. Athule Joka kwiindaba ze-SABC ndisemthatha.